Kızılırda kalasına geliyatıp ağıldan. Специально Майшна базарға келедіміз. Бүгін Қызылорда қаласының көлік базарындағы көліктердің бағасы туралы айтатын боламыз. Құрметті YouTube канал көрермендері, бізбен бірге болыңыздар. Подписка жасаңыздар, лайк басып комментарий қалдырып кетіңіздер астына. Каналдың дамуына үлес қосыңыздар. Құдай қаласа. Бүгін барлық көліктер туралы бағалар салатын боламыз. Жақсы, рахмет. Бірге лайк басып кетіңіздер. Так, Қызылорданың машина базарындамыз бүгін. Көлік базарындамыз. О, бірінші Nexi тұр мына жерде. Қазір бағасын айтып жіберейік. Deo Nexi 2006 жылғы бензин 1.6, пробег 226 000, механика 930 000 деп тұр. Сауда бар ғой да? Сауда. Нөмірі айтып жібер, брат, осы жерден. 707 167 1995. Азамат деген жігітке хабарласаңыздар, осы Nexi ұнап, Nexi алатын болсаңыздар, көретін болсаңыздар, осы жігітке хабарласаңыздар. Қанша деп айтасыңдар жігіттер? Қалай мысың? Mazda 626 ya? 1991 жылғы бензин, 2 объем, механика 1.100 000. Сауда бар ма? Так, 707 741 24 48 деген нөмірге хабарлассаңыздар болады. Есімі кім? Мади. Мади деген жігітпен сұрайсыздар. Осы Mazda 626-ын іздеп жатсаңыздар. Ішін бір түсіріп жібер, жаке. Полный алдардың бәрін алдың ғой, ә? Все, давай. Қаш? Қаш, қаш. Қаш, қаш. Иә. Так. Chevrolet Orlando тұр мына жерде. Chevrolet Orlando 2013 жылғы бензин 1.8 миллион. Так, коробка автомат Tiptronic 6.500.000 37 363 27 26 деген нөмірге хабарласасыздар. 27 26. Атыңызды айтып жүрсеңізші көке. Бағдат деген көкеге хабарласып. Так, Mercedes Benz 2.3, пробег 236 836 километр, бағасы 2.500 000 теңге. Так, нөмір 38 776 027 8080, титан диска, механика. Салон бәрі таза жақ. Вообще болды бір нәрсе. Так, Lada 2114 2005 жылы шығарылған бензин. Объем 1.6. Пробег 300 431 470 мұрада дұрыс көрсетілмеген екен. Механика 950 000 сұрап тұр. 37 454 56 85 деген нөмірге хабарласып осы көлікті сұрай аласыздар. 21 14. Так, жылын айтып жүрейік. Қайтадан 2005 жылы шыққан бензин. Іш жағын алып жүрсіз, жеке іш жағын алып жүр, бәрі нормально. Осы нөмірге хабарласыздар. Осы 14 21 14 қызықтар алатын болып хабарласам, білемін жатсаңыздар. Бастаға. Так, жұмысқа арналған, бизнеске арналған газель мына жерде. Газ төбесі жабық. Жаке, бері қарай жүре бер, қазір ішін алып жібересің. Төбесі жабық. Затқа, бизнеске, тіршілікке өте жақсы машина мына газельдер. Ортпарлығы бар. Ішкі салон жағын жүре бер, жаке. Салон таза. Жағдайы жақсы. Газ, бензин. Бартовой газель 99 жылы шыққан. Газ, бензин 2.5, 500 километр пробег. Да, механика. Механика 2 миллион. Саудасы бар ғой жігіттер, да? 2 миллион сұрап тұр қазір. 37 473 14 94. Атыңызды айтып жүрсеңізші, хозяин. Еркебұлан деген жігітке хабарласасыздар, егер осы газель көріп. 2016 жылға. Газ, бензин? Газ, бензин. Аха.
Объем? 2.9. 2016 жылғы. Корона. Сырт жағын бірден алып жіберейік. Қанша болып отыр бір адам бағасы? 4.5 миллион. Сауда бар? Нөмір айтып жіберсей. 705. 888. 3999. Есіміңіз? Анес. Анес деген жігітке осы газель бойынша хабарласасыздар. Сыртын полный алып жібереміз. Саудасы бар. Бетіне жазып қоямыз бұратын бәрін нормалды қойымды ма. Саудасы бар. Жұмысқа арналған газель. Салонын түсіріп жіберсей. Салонын түсіріп жібер. Ішін түсіріп жібер жақсылап. Саудасы бар. Все? Все, рахмет. Мерседес. Қара көк болады, түсіп барады, қандай болады? Қара болады, оп, чисто, чисто қара цвет. Да классик, не, авангард қандай? Классик па? Да, 99 жылғы 2.8 газ бензин. Вабраск мотор. 4 миллион сұрап тұр. Сауда бар ғой, братанда? 4 миллион сұрап тұрсыз ба? 3.8 деп тұрмыз. А, айбетпеңіздер, пробег екен. 400 мың километр. Центр замок, кондиционер, АБС, ЦРС, ГУР. 3.8 сұрап тұр. Так, телефон айтып жіберейік. 707-858-18-62. Нұрболат деген братанға хабарласасыздар. Осы мерседес бойынша. Так, салон жағын алып жібер, жақсылап. Ішін асықпай аласың ба демей бе? Мерседестің состояниесі осындай. Осы бүгін так, Audi A6-та бола? Иә. Audi A6. C4 кузов. 94-ші жылғы газ бензин. Екі объем. Электрон инжектор ма? Екі объем? Е, менде де болған тура осын. Тамаша машина мынау. 1.8 миллион сауда бар ма? Қалай? Окончательно ма? Болады, сауда. 1.8 миллион саудасы болады. Климат контроль, кондиционер, круиз контроль. Қандай істеп тұр ма кәдімгідей? Жалға керек па? Центр замок, сигнализация. Так, 1.8 миллион саудасы бар. Нөмір айтып жіберші, брат. 707-462. 53-04. Есіміңіз? Қуаныш деген жігіт бойынша. Осы машина бойынша Қуаныш деген жігітке хабарласасыздар, жаңа нөмірді айттық. Жан жағын алып жібер жақсылап. Ішін алып жібер. Қалай жігіт амансың? Мына тұлпар кезет қой. Жәке, Mitsubishi Sigma е, брат, е? Sigma 92 жылғы бензин 3 куб автомат. Паджеро мотор 12 клапанда. Сыртын ала бер адамдар, жәке, ішін бәрін. Так, Паджеро мотор 12 клапан, АБС, ЦРС істейді дейді, кондиционер, климат контроль, центр, замок, сигнализация, так, подогрев сиденья, 708, 134, 66, 84 нөмір бойынша хабарласасыздар. Есіміңіз? Шыңғысхан. Шыңғысхан деген жігітке звондайсыздар осы нөмір бойынша. Mitsubishi Sigma. Если көріп ұнатып жатсаңыздар, осы жігітке хабарласасыздар. Ішін ашып жүрсе, мотор жүрсеңіз брат? Капот ашып жүрсе? Қызыл түс. Mitsubishi Sigma. Қызыл түс. Бағасын жазбағасын да, братан, жерде? Қанша деп атсың бағасын? 1.6 миллион да? Иә. Саудасы бар ғой. Саудасы бар. Саудасы бар 1 миллион. Nexi 1 ма, брат? Қалай бұл? Nexi 1 ғой да? Так, год выпуска шығарылған жылы 2006 жыл. 1.6 900 сұрап тұрсың да? Сауда бар ма? Саудасы бар, 900 сұрап тұр. Центр замок депті, сигнализация, титанка дискі. Так, электропакет, орыс учет қой, а? Іш жағын алып жібер. Орыс учет 900 мың теңге сұрап тұр. Саудасы бар. Вложение жоқ па? Нөмірі айтып жіберсей. 747 577 9008. Есіміңіз? Элдар деген жігітке хабарласасыздар осы Nexi бойынша. Көріп сұраймыз, жағдайын сұраймыз, білеміз десеңіздер осы нөмірге хабарласасыздар. Есімі Элдар. Все. Жылы не бар, не жоқ, детальны айтып жіберсеңізші машина жайлы. А6 қой, а? C4 кузов А6, 2.6, 2.8? 2.6. Бавраск мотор қой? Газ бензин? Бензин. Бензиннің өзі. Қанша деп отырсыздар бағасы? 3 миллион саудасы бар. 3 миллион саудасы бар. Нөмірі айтып жіберсеңіз? 705. 116. 0335. 0335. Есім? Есіміңіз?
Рамазан деген жигитке хабарласып, осы АШС туралы сұрай аласыздар. Если көріп, жағдайын сұраймыз болмаса, көріп барамыз, саудаласамыз десеңіздер, жаңа айтылған нөмір бойынша Рамазан деген жигитке осы АШС-ті сұрай аласыздар. Бұлай жене керек жоқ қой? Бәрі істеп тұр. Қандай өрістей ма? Все, рахмет. Так, Некси. Некси, бір ма, екі ма, братан, қандай ма? Некси, екі. Шығарылған жылы қандай? 2010 жылы. Аха. Иә. Полный ширкке қарсы не жағылған, май жағылған. Ширкке қарсы май жағылған да? Тамаша өте. Фар линза салынған Toyota-ны. Toyota линза. Қыстықпен жүрсіп әлі? Иә, қыстық бірақ. 4 лет, летний, летний 4 балон бар ма? Жоқ, летний жоқ. Осылай келді. Азот құйылған. Так. Елім бит балон. Баға қанша сұрап отырсыз конкретно? 1.5 баға. 1.5. Сауда бар ма? Бар сауда. Нөмірі айтып жіберіңіз. 8776 677 95 95 95. Есіміңіз? Мади. Мади деген жігітке осы Nexi бойынша хабарласасыздар. Родной краска. Родной краска машина. Покраска берілмеген да? Покраска. Деталь бар, но крыло. Угу. Асты. Иә. Қалған полный родной. Титанка диска. О, 14 қой барады? Диск да? 14 та? Салон алып жібер жақсылап. Салон, салон тап таза. Салон таза. Нексияның родной дискі, салон таза әдемі. Сары түс. Лимон, лимон. Салатый. Влажение керек жоқ. Влажение керек жоқ. Ходовка, мотор, коробка бәрі. Дәл осы Nexi бойынша сұрайым, хабарласам десеңіздер, жаңа айтылған нөмірге Мади деген жігітке қоңырау саласыздар. Все. Так, мына жерде қандай машинаның маркасы, модель? Hyundai Accent? Hyundai. Hyundai Elantra. Так, 5-ші райондан келіп тұрған Hyundai Elantra келіп тұр мына жерде машина базарға. 2018 жылғы 79 мың пробег. 8 миллион сұрап тұрса бір адам, саудасы бар ма? Бар. 8 миллион сұрап тұр, саудасы бар. Так. ABS, CRS, 4 ВД, кондиционер, климат-контроль, круиз-контроль, центр замок, сигнализация, парктроник, подогрев сидений. CD-стик. 8. Нөмір айтып жүрсеңізші, ана жерде 1.7 жоқ па қалай? 775. 407. 057. 057. 85.00. Есіміңіз? Жүсіпбек деген братанға хабарласыңыздар, осы дәл осы Hyundai-ді көрем десеңіздер, сұрайым десеңіздер, саудаласам десеңіздер, осы айтылған нөмірге хабарлассаңыздар давай. Так, Audi A6 Caprile да? Капля ғой, Audi A6. Так, A6 2003 жылғы бензин, объем 2.4. Так, 245 мың пробег, автомат 2 миллион 300 мың сұрап тұр. Кондиционер, ABS, CRS, подогрев сидений, парктроник, CD, центр замок, круиз-контроль. Так, состояние өте жақсы. Влажение керек жоқ қой? Влажение керек жоқ. Так, 707-124-83-00 деген нөмірге хабарласасыздар. Есіміңіз? Жеңісбек деген жігітке хабарласасыздар жаңағы нөмір бойынша. Так, бағасын айтып жіберейік. 2 миллион 300 мың теңге. Сауда бар ғой. 2 миллион 300 мың сұрап тұр. Саудасы бар. Қырғыз учет? Қырғыз учет па? А, қырғыз учет. Қырғыз учет. Қырғыз учет. Болды. Жағдай жақсы. Вложение игры жоқ. Ішін алып жібер жақсылап. Іші таза, жуылған. Салон жақсы. Осы АШС-ті қызықтырып жатса, жаңа айтылған нөмірге Жеңісбек деген жігітке хабарласасыздар. Все, рахмет. Фасад. Фасад батарей да, братан? Батарей. Так, 92 жылғы бензин. Екі объем, е? Так, 291 мың километр. Механика 1 450 000 сұрап тұр. Сауда бар ғой. Бар. Іш абмен бар деп қойыпсыз да? Абмен жоқ па? Так. 707-123-70-72 деген осы нөмірге хабарласасыздар. Осы фасад қызықтырып жатса, ішін алып жібер жақсылап. Салонын алып жібер. Кешке YouTube каналға шақырдық деп қазан. Атыңыз Марат дедіңіз? Әбді Манат. Әбді Манат деген жігітке хабарласасыздар. Қа, нөмірді қайталап айтып жіберейік. Все, жақсы. 2-3. Так, Лада 2107.
2011 жылғы баратын да? 2011 жылғы 1,5 литр бензин 850 мың сұрап тұрсыз. Сауда бар ғой. 850 мың сұрап тұр. 747 510 41 79. Есіміңіз? Ахан деген көкемізге хабарласасыздар, осы семеркіні сұрайым. Саудаласам болмаса жағдайын сұрайып, қаяқта тұрған білгілеріңіз келсе, айтылған нөмір бойынша хабарласасыздар, салонын алып бер, жақсылап. Дәл қазір от алып тұр, ешқандай артық дауыс жоқ, сықыр жоқ ешқандай. Мотордың дауысы жақсы. Вложение керек жоқ, не салу керек? B4 да, братан, B4 94 жылғы бензин, объем 1.8. Пробег 243475, механика миллион 200 мың теңге сұрап тұр қазір. Сауда бар ғой, братан, да? Миллион 200 мың. Кішкентай ғана саудасы бар дейді. Passat B4, B4. Так, 8705, 825, 2745. Есіміңіз? Бақтияр деген ағамызға осы Passat бойынша хабарласа аласыздар. Сұраймыз, қай жерде екенін білеміз, жағдайын сұраймыз, болмаса саудаласам десеңіздер, айтылған нөмір бойынша осы братанға хабарлассаңыздар болады. Салон жағын алып жібер. Не жұмыс керек, братан, машинаға? Вложение, майда шуда, ауыстыру керек. Керек жоқ, келесің, айдайсың, кетесің. Так, баға, көлік базардағы бағаны түсіріп болдық бүгін. Енді миллионға дейінгі көлік көп, оның ішінде Nexi, Nexi өте көп бүгін базарда. Енді көлік өтіп атқан жоқ, расын айтып көрек. Бірақ Nexi дегенде Nexi көлігі өте көп. Шашай.